Сотору кэминэн оскуолаларга чуораан тыаһа чугдаарыаҕа. Бу хаалбыт күннэргэ үөрэх кыһаларыгар бэлэмнэнии үлэтэ барар. Үөһэ Бүлүү улууһугар саҥа үөрэх дьылын көрсө 10 оскуолаҕа итиэннэ алта уһуйааҥҥа өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Александра Григорьева салгыыр. Үөһээ Бүлүүгэ кэлэр үөрэх дьылыгар улуус үрдүнэн 24 оскуола, 28 оҕо уһуйааннара үлэлиэхтэрэ. Быйыл 10 оскуола, алта детсад хапытаалынай өрөмүөнэ барда. Сүрүннээн ититии, муоста уларытыыта, ититэр ситими саҥардыы үлэлэрэ ыытылыннылар. Өрүс уҥуоргу нэһилиэктэргэ баһаар барбытынан сибээстээн кыра хойтоон таххыбыттара. Онон били отопление үлэлэр, онтон сүллэр үс нэһилиэккэ билин бытааран баран иһэллэр. Уонна подрядчик арыы хойтоон кэлэн Дүллүкү саатыгар түөрт корпуһугар үлүмэ чэһин бүтэн эрэ диэххэ сөп. Улуус биир улахан үөрэҕин кыһата Исидор Барахов аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа быйыл 5 мөлүйүөн көрүллэн, билигин өрөмүөн үлэтин үгэнэ. Ол курдук аллараа этээһи барытын оҥорбуттар итиэннэ спорт саала муостатын уларыппыттар. Билиҥҥи түмүгүнэн буоллаҕына, уота хаалан турар уонна баһаарынай туга хаалан турар. Ону туохха пиэрбэһин тээпкэ киллэриэхпит саныыбын. Ону ол курдук бу иккис этээскэ спортзалбытын бэйэбит күүс бу манна муниципальнай тэрилтэ хаччы үбүлээн 400 тыһыынча суммалааҕынан спортзалбытын оҥордубут. Биригээдэ билигин сүрүн үлэтин бүтэрбитин бу күннэргэ биир кылааһы оҥорон туттарыахтаах. Туотуга билигин бу хассын үүн бүтүрэбит. Бу маны билигин бу каркастарын оҥордубут. Маны лампалары ыйаныахтаахтар. Уонна бу туохтарын навесной потологар. Уонна истиэнэтин көннөрдүбүт. Билигин шпаклевкалыыбыт, краскалыыбыт хаалла уонна муостатыгар ламинат буолуо. Онтон Юрий Прокопьев аатынан үһүс нүөмэрдээх оскуола кыһын тымныы буолан ону туоратар сыаллаах үлэлэри ытыллыбыттар. Маны таһынан икки этээстээх спорт саалалаах үөрэнэр корпус каркаһын туруорутун саҕалаабыттар.